Mông anai kâo lŏm pơpăng mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Kiăng kơ ană ƀuôn sang ta thâo pơñen ƀuh klă ră anai lu bruă, lu tơhnal, lu črăn lan. Kơ mơnuih lŏn anai tui jum plư ngă kơ ta kiăng pơlĕ tang tơlơi soh. Leh tang brơi pơluč hĭ kơnung djuai pih pang ană čơrê pê djuai hĭ kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ah ayŏng adơi plơi pla khăp ing, mơnit anai gơmơi mơ̆ng mơnit mông biă dah brơi kơ ană plơi pla ta brơi ta thâo kơ tơlơi phiăn hăng tơlơi gêh găl hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Leh tang brơi ta thâo pơñen hăng gêh găl tơlơi phiăn hăng tơlơi đaŏ. Yua hơget lĕ kơ tơlơi anai ta lĕ ruă ruê hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn hăng ană mơnuih hăng tơlơi đaŏ lĕ. Anŭn tơlơi Yuan ñu hmâo čih pia mơ̆ ñu dưm hơdră. Ñu kiăng ngă bruă hăng tơlơi dưm tŭ tơm đơr hăng pih pang kơnung djuai mơnuih. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă, ñu kiăng pih pang hăng kơnung djuai mơnuih biă mơ̆. Ƀôdah kơ ñu kiăng plư plač kơ ană ƀuôn sang, kiăng prai kơ ană čar kơmar đôč. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa. Leh dơ̆ng akŏ ñu ñu lĕ bài viết nghiên cứu về trao đổi về tôn giáo nhân quyền. Pơ hiư̆m pă lĕ trao đổi về tôn giáo nhân quyền, hlơi ta đom mơnuih kơ ñu ta trao đổi hăng ñu lĕ. Pơ tơlơi đaŏ ta hiư̆m pă lĕ, ta kiăng trao đổi tơña mŭk tơña ñu mơ̆n hă. Pơ Ơi Adai trŭn lŏn ta hiư̆m pă, arăng tơña mơ̆ kơ ñu. Ñu ngă ruă ruê kơ lơi kơ hiam tơña mơ̆. Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng đung đĭ, brơi ta ƀuh klă, pih pang hơdră. Kơ ană ƀuôn sang ta lu lĕ luh. Ƀu djơ̆ 100 čô, 200 čô, hơbăn hơpô, kơ ană ƀuôn sang ta lĕ luh Yuan plư ră anai. Mă mơ̆ng hơđeh 10 thŭn, ñu dưm plư yơh. Ka ƀu lĕ ôh truh thŭn tha leh. Leh thŭn tha leh, găm sơdji leh, ăt tui gưt kơ ñu mơ̆. Kơ ñu plư, ñu yua hăng tơlơi mơneč. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng đung đĭ mĕt wa. Brơi pih pang kơnung djuai mơnuih ta ƀuh. Ta thâo. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai, quyền tự do tôn giáo trong hiến pháp, tuyên ngôn nhân quyền và trong đời sống hiện thực của xã hội Hoa Kỳ. Tơlơi anai pih pang arăng kơnăl hăng tơlơi phiăn, leh dơ̆ng hăng tơlơi gêh găl, hmâo hăng tơlơi tŭ ư tơlơi hơdip ană mơnuih, ñu iâu tuyên ngôn anŭn. Mă dơ̆ng, mă mơ̆ng thŭn ñu iâu, thŭn 2006. Pô kiă kriê lŏn čar Mi prŏng hloh, Tổng thống Mỹ Hoa Kỳ George Bush đã nhận ngày 16 tháng 1 hàng năm là ngày tự do tôn giáo. Sự kiện này liên quan đến một sự kiện lịch sử cách đây 200.000 năm của Hoa Kỳ. Ngày 16 tháng 1 năm 1986, đạo luật về tự do tôn giáo với tên gọi là đạo luật Magnitsky đã được thông qua tại Geneva thuộc miền Bắc Hoa Kỳ. Yua anŭn tơlơi anai, anai ñu ƀu djơ̆ boh pơhiăp anai ƀu djơ̆ dưm ƀơi sa boh čar Việt Nam ƀôdah riêng sa boh čar Mi. Yua kơ boh pơhiăp anai arăng thông qua tar ƀar, arăng tŭ ư tar ƀar lŏn ala. Ƀơi hơdip lŏn ala anai. Kiăng hmâo tơlơi dưm tŭ tơm đơr hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Pơ tuyên ngôn độc lập hlơi đŏk. Hlơi čih, djơ̆ mơ̆ Cộng sản čih, djơ̆ mơ̆ Hồ Chí Minh čih, mơ̆. Hồ Chí Minh lĕ kơnơ̆ng ñu čih, ñu răk tui hăng tơlơi arăng đôč. Thậm chí Hồ Chí Minh ñu ƀu thâo čih ha hră mơsĕ rơnŭk ta anai ôh. Anŭn anai tơdah ñu lĕ tuyên ngôn độc lập anai lĕ Hồ Chí Minh ñu đŏk lĕ Hồ Chí Minh hmâo. Tuyên ngôn độc lập lĕ čar Mi. Anŭn ñu lĕ anai, đạo luật này do Mission Thảo soạn thảo, ông cũng chính là tác giả của bản dự thảo tuyên ngôn độc lập, ih ƀuh yơh, của Hợp chúng Quốc Hoa Kỳ, nếu được thông qua được trước đó gần 10.000 năm, ngày mùng 4 tháng 7 năm 1776 và là vị tổng thống thứ ba của Hoa Kỳ, nhiệm kỳ 1801 1809. Việc Geneva chọn ngày 16 tháng 1 hàng năm là ngày tự do tôn giáo. Ƀu djơ̆ phrâo anai, tar ƀar sui sin sui sui kơ anŭn leh. Kơ tơlơi đaŏ anai, arăng pơkơdơ̆ng kiăng hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn rơnŭk ñu anŭn lĕ lŏn čar Việt Nam ta ka hmâo tơlơi đaŏ. Việt Nam ñu hmâo tơlơi đaŏ năm 1911 đôč brơi truh lŏn čar ta kơ tơlơi tôn giáo anai. Anŭn brơi kơ ih thâo mĕt wa. Yua anŭn hă anai Cộng sản nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam anai lĕ ñu kiăng lăp pơpih pang kơ tơlơi anai. Ñu pơdăp pơpih, samơ̆ anai lĕ ñu ƀu pơdăp pơpih. Hơpih pang arăng lĕ kơ ñu, ñu lĕ kơ ñu lĕ, ñu arăng lĕ kơ ñu soh tơlơi phiăn kơ tôn giáo, hăng tơlơi đaŏ. Ñu lĕ hmâo ôh, arăng bóp méo sự thật ñu. Laih dơ̆ng arăng bơi nhọ ñu, laih dơ̆ng arăng nhằm lật đổ tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Anŭn pơpih pang kơ tơlơi anai hơdră mă bruă. Riêng kơ Đảng Cộng sản, ƀu djơ̆ ôh lĕ Đảng Cộng sản ñu hmâo tơlơi đaŏ. Nga, Liên Xô hmâo tơlơi đaŏ mơ̆n. Kơnơ̆ng Đảng Cộng sản, Đảng Cộng sản ñu pô tơ samơ̆ thực hiện kơ bruă ngă tơlơi đaŏ, ăt ñu thâo kơ pô mơ̆n tơlơi đaŏ. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơdah ta tui sem ƀuh klă, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu djơ̆ ñu tơbiă mơ̆ng čar Nga ôh ñu. Yua kơ ta kiăng lĕ anŭn. Cộng sản Việt Nam anai lĕ, ƀing Yuan anai lĕ ñu tơbiă mơ̆ng čar Khač. Ră anai pia Trung Quốc. Mơ̆ng anŭn ơi yă amĭ ama pơphun ƀă ñu. Mơ̆ng pă ñu tơbiă anai truh lŏn čar anih lŏn tăp ngư ră. Ñu kiăng tơ kơ čar Prăng. Prăng rơnŭk hlâo kơ anŭn ñu trŭn pơ ta lŏn čar ană lŏn tăp ngư tơdih ñu ƀă, ñu trŭn ñu pia tơlơi đaŏ. Khŏp. Prăng. Hlâo kơ anŭn laih. Anŭn anai ană Jrai pê ta đưm đă ră hlâo lŏn ta rơngai tơlơi ta mơak čư̆ čan ta prong. Pih pang. Ñu hyu djăp anih, djăp kwar ñu lăng ƀuh ñu rĭm čư̆, rĭm kwar ƀing Prăng ñu hyu lĕ. Ñu iâu anŭn địa chất hă anai, ta ƀuh pơhiăp Yuan địa chất, ta lĕ ƀing hyu kơsem lăng pô lŏn. Prăng lĕ ñu trŭn pơ ta ƀuh mơ̆, pô čư̆ anai ñu lăng čư̆ hmâo pơtâo, ñu pla kram. Pô čư̆ hmâo meh lĕ ñu pla lĕ hơngô. Rĭm čar lĕ anŭn meh ƀuh kwar Tây Nguyên ta hă anai ƀuh soh, ñu trŭn pla lĕ. Đa ñu pla lĕ kram. Tŭ kơnăm yôm soh ñu pla lui. Anŭn anai ană Jrai pê ta kiăng tơ kơ ñu anŭn arăng anŭn pih ia anŭn dah hă anai anŭn, Yuan iâu hă anai phiên dịch. Phiên dịch Yuan iâu hă anai pô kiăng tơ pô blang. Jrai ta pia đưm đen ñu iâu Čan Tông. Čan Tông Prăng anŭn. Pă Prăng nao skông hyu yơh. Ih ƀuh. Tŭ rơnŭk ta mă kơ lĕ rơnŭk hlâo anŭn truh ră anai ta ƀuh hiư̆m pă či ƀai yôm kơ lĕ đaŏ. Laih ta mơnuih phŭn ƀing Yuan tŭ juă hlơi pia. Laih dơ̆ng ƀing Yuan ƀing Mi trŭn pơ lŏn čar ta pơblah hăng dăng ta ñu hăng ƀing tơpul Yuan. Hlơi iâu anŭn, Yuan iâu. Ƀu djơ̆. Laih dơ̆ng hă anai Yuan lĕ ta hă anai dơ̆ng hiư̆m pă ta đaŏ kơ Mi, ñu lĕ đaŏ kơ Prăng. Ñu sơ kiăng pơdjai ta hmâo tơlơi soh, ñu mă anŭn yơh. Lý do anai, Mi lĕ yua Mi pia tơlơi Tin Lành. Prăng lĕ yua ñu pia tơlơi đaŏ khŏp. Ñu yua Công giáo anŭn. Tơl tơ ih ƀuh mĕt wa ih ƀuh sang. Pih pang hơdră anai lĕ jing ta ană ƀôn sang ta djai yua kơ arăng đôč. Ta đaŏ, đaŏ ta thâo laih. Ta pô đaŏ, ta thâo krăn kơ Ơi Adai. Yua hmâo mơ̆ng čar Mi trŭn pia kơ ta tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hlâo hlâo kơ anŭn laih samơ̆ ană čư̆ čan ta, ta mơ̆ đaŏ truh ră anai ta ƀuh. Lăng kơ lĕ tơlơi Yuan pia lịch sử hơdră phŭn dơ̆ng. Laih dơ̆ng kâo đŏk pơñen dơ̆ng hăng tơlơi keh găl anai lăng phrâo thŭn 2020 anai dơ̆ng. Tiếp bước các thông qua tín nhiệm ngày 2 tháng 6 năm 2020, thông qua Tổng thống Donald Trump đã ký ban hành lệnh hành pháp về việc thăng tiến tự do tôn giáo quốc tế tại điều 1 của lệnh hành pháp này viết tự do tôn giáo, quyền tự do đầu tiên của Hoa Kỳ. Anŭn či arăng pô yơh, tổng thống ăt kơ pô mơ̆ kiăng rơngai kơ tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo pô hlơi kơm săn ta tơlơi kơ đaŏ. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Ta mĭn lăng Yuan pơhiăp Yuan pia tơlơi đaŏ ñu đơn giản, ƀu hmâo tơlơi ôh. Samơ̆ yua hơget cộng sản kơnuk kơna lĕ ñu ƀu brơi ôh. Ñu ƀuh hlâo či. Ñu ƀuh ñu xâm lược, ñu ƀuh ñu ngă bruă kơđi čar. Ñu mơ̆ng Bắc trŭn kơ kiăng pơdjai kơ ta. Anŭn ƀing Mi lĕ Pháp lĕ ñu thâo laih kơ tơlơi anai, hiư̆m pă ñu brơi ană Jrai pê ta kiăng thâo hluh. Prăng rai ñu brơi ih tơlơi đaŏ, kiăng ih ƀuh klă pơhiăp Ơi Adai. Mi trŭn ñu brơi ih ngă tơlơi đaŏ, kiăng ih thâo kơnăn pơhiăp Ơi Adai mơ̆n. Yua anŭn pơhiăp Ơi Adai Công giáo, yua ƀơi ñu phara, ñu hmâo phara mơ̆n. Ñu iâu Kinh Thánh, anŭn pơhiăp Yuan iâu Kinh Thánh. Tân ước, Cựu ước. Kơ ưh hră phŭn dŏng, leh, tơl ưh hră phrâo anai, hră phŭn dŏng hăng hră pơkŏp phrâo. Jing ñu msĕ đôč. Yua kơ kâo kiăng lĕ msĕ lĕ, yua dah pih păng bruă. Kâo ƀuh kâo lăng pơkơna hră Tin Lành hăng Công giáo ñu msĕ đôč. Samơ̆ hră ñu čih čai pơkŏn anŭn ñu phara. Huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆ hlơi ta tui duah tui lăng hră ñu iâu anŭn hră phŭn dŏng. Ƀuh. Ñu iâu Yuan hiăp hră Tân Ước anŭn. Brơi ană čar kơma ta ƀuh. Anŭn lu mơnuih ta lĕ anŭn, tui kâo ƀuh anŭn lĕ, mơ̆ng phŭn đaŏ mơ̆ng blung hlâo anŭn, ơi yă, đưm dih sa Công giáo đôč. Samơ̆ yua kơ ta tlah đuaĭ. Tlah đuaĭ yua kơ mă bruă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn. Pơhiăp Ơi Adai kơnơ̆ng sa đôč. Anŭn ñu lĕ anai, pơhiăp Ơi Adai lĕ pap ñĕ ayŏng adơi kâo ruă ruai kơ tơlơi đaŏ. Kâo dŏ pơ sang krư̆ mơnă, kâo hmâo ruai hăng tơpul găp, phung găp ƀing Yuan, ñu đaŏ kơ khŏp. Anŭn ñu lĕ pih păng ñu lĕ ta kơmpŭ kơ Mi, kơmpŭ kơ Mi mơ̆n. Anŭn kah yôm kơ ană. Anŭn kơ lĕ hiư̆m ta hmâo lĕ. Mơnuih ta lĕ ƀu hmâo phara msĕ sa boh rơdêh. Khua đĭ boh rơdêh anŭn. Tơ khua tơbiă đuaĭ mơ̆ng anŭn yua mơ̆ ta anŭn kơkuh kơ khua anŭn, anŭn rơdêh anŭn. Ta kơkuh kơ mơnuih ta kơkuh. Mơnuih ta hmâo phara. Tơlơi đaŏ. Mari lĕ jing kơ mơnuih. Jing ƀă Yêsu lĕ jing pô khua. Pơ kơ tơbiă đuaĭ leh mơ̆ng anŭn, pơ ta dŏ kơkuh mơ̆ kơ rơdêh anŭn hiư̆m pă ta mĭn. Anŭn tơlơi anai, brơi ta thâo pơñen pih păng kơ ruai tơlơi čŏn dơ̆ng anŭn, ta hlơi kiăng thâo lu hloh dơ̆ng, ta tui sem tui duah. Ih mă hră Công giáo, hră Tin Lành, ñu hmâo phara. Ñu iâu hră phŭn dŏng, hră pơkŏp phrâo. Anŭn đa hmâo pơhiăp ñu čih ngia ƀơ̆ng ngia đen ta khŏm thâo pơñen pơhiăp Yuan. Anŭn kah ñu hŏ tơlŭk ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hlâo pih mông leh, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi đung đĭ hăng tơlơi asăp ruă ruai, Dega News kơ ană ƀôn sang ta ta ƀăn ih tơƀuh tơlơi kơ hŏk mơak ayŏng adơi ah. Ƀing ih krăp lăng, ƀing ih krăp sem. Mơi hmâo mơnit mông mơi đung đĭ lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Ră anai, bơni ta ƀăn ih tơƀuh tơlơi.